Laos didok matu nasida natuturo hatak kuntuhamu adong do de basian akan na jongjong dison nasotu pamangai hamatean socolo di ida harajau ni debata makagogoon tungi salpo onom ari diaran Jesus masih Petrus Jakobus tuhot Johannes ditogihon mana sida nako tu saradolok na tibo tunasuhi hodan nasida kabe muba marupana di ida nasida kabe maksilam maakawulosna potek sehari naso dapat boto ni panusi di tanoon mambayan botak songoni tungi ida nasida masih Elia rap dohot si Musa na makatai dohot nasida dohot Jesus jadi didok si Petrus mah dungi jadi didok si Petrus nama kulingi Jesus guru denggan nai dison hubauli hami madison sopo-sopo tolu sada di ho sada di si Musa sada di si Elia aidang di boto na ni dok nai ai tung hata hutan si tutu do nasida jala Roma umut sada mengalinggomi nasida laos makuling masuara sian bagasan ubuni di dogma odo anak haholong aku tangihon hamu maibana alai di nama naili nasida dang agia isi bedi ida sasara Jesus tu akup nasida jadi laut tuat sian doloki di bopai mana sida unang di pajojong nani ida nasida itu halak ia sojolo hehe anak ni jol maisian namate di kolom nasida do hatai kabe masih sukunan mana sida nama dok bihado on hehe sian namate jadi di sukun nasida maibana di do akasi foto suka do ikon jumolo si Elia kabe dok matu nasida rodu tutu si Elia jumolo pajojokon saluhutna alebi hado na tak surat taingoto anak lijomai babu ikon lado si taunonna cala doson naswa daga jumani bana alai hudok matu hamu naung rodo si Elia jadi hawa nasida do di bantu ibana songon naung tak surat hian taingoto nasitu ibana lau mandapoton akasi siani di ida nasida ma togop halak humaliang nasida dohot akasi botol surat na masih sukunan dohot nasida jadi pitolongang si tutu masude na togopi magdida ibana maglojong beru nasida mandapoton ibana lau makokmat dungi disukun mana sida ahado sinukonon muna tu nasidaun kabego masa harak sian na togopi bangalusi oh guru tuho hiado hubuat anakon pakto dinagungu do ibana jadi disidi taku ibana di pasarat-sarat do kabe magumo-gumo cala patungori pun los konggong lunga hudok kon akasi siami pabalion ibana alai dang magogo nasida alidid nama mangarusi nasida hamu bangso nasopok sia sedeleng lagi au gap do hamu sedeleng lagi paju ku hamu tuau mabuan hamu ibana jadi di bon nasida ma ibana di sidida to di Jesus mamito di papuhung ma anaki laos tinggang magalo-galo jala magumo-gumo di sukun Jesus ma amanai nungasa dia leleng songgopon tu ibana jadi di dogma sian siete teo na dope jala jot do ibana ditinggap kon tuapi dohot waik mamusa ibana yan ai ia adong gogong ubi hami asima ko hamdi hami jadi diadusi Jesus maibana ia taingot tugogo na mahagogo do napok siai patu pahon saluhutna dungi pito di pagogo amani anaki maswarana di jowon ma napok sia doau tugupi au nahogang pok siau alai naung lam bongom matogopi naung lam bongom natogopi di ida Jesus disonggahi mato di nahodari
didok matuibana hoto dinangungu jalana pojam au mandokotho buak sian jolmaun cala dang jadi pungutanmu be ibana gabe mangangguhi mai hurgogo mai bana di sakat-sakat los buak ma cara songon namate do anaki pola lado madok nunga toso sana alai ditakup Jesus matanganna lao paheheosa kebe jongjong ma jadi dung muli Jesus disukun akasisian nama ibana pulik puasa sota babali ami ibana jadi didok matunasida pola makite sian tangian do papuasao do tapabali to dinasara kamon dungi bohat manasida siani didalani nasida matano Galilea alai dang jadi botoni halak ibana di wahana adi podai do akasisiana didok matunasida si pasahaton ma anak di jomai tu tangan ni halak jala pusau nama ibana alai dong di pamate hehe do ibana di agi patuluhon alai dang jatusi nasida hatai cara tanggap do kohana sida manduk kudibana donge saat mana sida tu huta Kapernaum jadi nunggo di tonga jabu ibana disukun mana sida ahado hinataan mona di tongan darani kai makohom do nasida ai di hatai do di jalani manangisi nasida nasumogong lahudun maibana di jow mana 10 doai didok matu nasida iai nanaing kai pakcoro di rohana di bain maibana pakpudi jalana poso ni saluhut tonganna dungi dibuat madak naksada di pajongjong matu tonga nasida di haul jala ridok ma to nasida naman kondak danak sada so si songonon makite ko ako audo na jinakon na disi jala na majakonau dada au na jinakon nai na maksuwa do jadi dipakuling si Johannes maibana dulu huida hami dosa halat na babalion akasi polis makite ko akmu dang ora ibana mangihuton hita jadi hukarang hami do ibana ala sodi huton alai didok Jesus ma dang ogaan muna ibana nian ai dang tagamon isahan ni halakau dong jolo di ulahon hagogon makite ko ako ai padongani do di hita nasom mangalo hita nasitong do hatakon tuhamu na paidum pun aik satahu tuhamu di bagasan goahu ala Kristus napunahamu dang nama upani i alai na manggasipi sada sianat metmeton akan apoksea diau dengganan ma kinatukon losung batu tukukung na lau mangalonokon ibana tu laut jala molo digasipi tangan miho kotap ai dengganan telpako pongo tu hangoluan unang magdua tangako magobuk tu naroko tu api nasora mitop tinasora mati gulokna tinaso mitop apina alai molo digasipi pan miho gotap ai dengganan telpako bongo tu hangoluan unang magua pato di danguhon tu naroko tinaso mati gulokna tinaso mitop apina jala molo digasipi mata miho pulsikon ai dengganan pagmata sabari baho bongo tu harajau ni debata unang bagdua mata ho di bolokon tu naroko tinasora mati golokna tinaso mitop apina ai konsiraan do ganup di bagasan api na maguna do sirai alai moro tung habak sirai ahama bahenon pasipotsa sai magsira mahamu huhut magdami sama hamu